kekelengen Tuhan, siterusken ka bahan pekanta berngi ntah pe wari si peempatken. Kata Dibata ibuat i bas Pengerana 3 ayat 1 seh ayat 8. Katana bagenda, "Si nasa lit erpaksa-paksa kap. Si nasa lit i bas pertibi enda jadi i bas paksana. Dibata kap si netapkenca paksa tubuh ntah paksa mate, paksa ngambur benih dingen paksa ngeruahi, paksa munuh bage pe paksa pepalem, paksa ngerontasi bage pe paksa manjekken. Lit paksa erceda ate dingen paksa meriah, paksa ndelai ate bage pe paksa landek meriah, paksa mbibit ntah ras paksa la banci mbibit, paksa ngema ras paksa la banci ngema. Lit paksa kebenen dingen paksa ndatkenca, paksa pepulungken dingen paksa ngamburken, paksa ngerigatken dingen paksa njarumi, paksa sinik bage pe paksa ngerana. Lit paksa ncidahken keleng ate, bage pe paksa ncidahken nembeh ate, paksa perang dingen paksa dame." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema si iberekenna, jadi i bas paksana. Jadi i bas paksana. Jadi, enda nuruh kita menyadarkan diri kita lah ya, menyadarkan diri kita akan semua situasi kegeluhen. Jadi, jadi bas paksana enda dah kam adi secara gamblang banci kita muat kesimpulan bahwa paksangku ras paksandu beda, gitu ya. Jadi, paksanta beda. Aku paksana ka bagenda, kam paksana ka baga. Alu bage, apai kita paksa megegeh, kita ka nampati si la megegeh. Me bage. Jadi, kita punya paksa-paksa waktu-waktu si berbeda-beda bage ia kira-kira. Adi kitab Pengerana enda dah kam kitab hikmat kin enda. Kitab kumpulan-kumpulan kitab hikmat, kitab si mereken pengajaren, kitab si mereken perenungen, refleksi bage kira-kira. Jadi, arah kai si kataken kitab Pengkhotbah enda atau Pengerana enda, dat kita pengajaren si tuhuna jenari, dat kita refleksi. Adi katakenna jadi bas paksana, enda menjelaskan bahwa kegeluhen manusia ini punya siklus. Punya siklus. Punya paksa. Berarti segala paksa ada keterbatasannya. Terbatas waktu itu. Artina bagenda, memang ada paksa kiniseran. Tapi paksa kiniseran e pe terbatas, ada, pasti ada akhirnya. Bage maksudna, ada akhirnya dari kiniseran itu. Dia akan berakhir itu. Ada paksanya, ada waktuna. Erkiteken lit nge waktuna, manusia terbatas juga memahaminya. Erkiteken labo terkendaliken manusia kal kegeluhen enda, kegeluhen paksa-paksa enda la terkendaliken manusia. Jadi bas paksana nina enda, enda di luar kontrol manusia ini. Semua sudah dikontrol atau dirancang oleh Allah yang bagus, sedemikian rupa bage. Dengan adanya paksa-paksa ini dalam kehidupan setiap manusia atau yang mengeneral pe, secara umum, ntah pribadi-pribadinta, itu membuktikan bahwa Allah itu misteri. Kemahakuasaannya itu misteri bagi kita, nggak bisa ditebak. Bage nge ateta, bage lang. Jadi Allah itu sudah menyusun rencana yang sangat baik. Ya, terjaminlah bagi kita sekalian. Ada rancangan Tuhan yang lebih besar dari yang mampu kita pikirkan bage. Jadi dengan ada paksa-paksa itu, manusia juga tidak bisa mengandalkan dirinya, kan? Manusia juga terbatas, harus ikut paksa-paksa yang Tuhan buat itu. Jadi manusia tidak bisa memikirkan apa yang di luar pemikiran mereka nih. Makanya Allah itu kan di luar itu kan, di luar pemikiran dan di luar kecerdasan manusia. Allah tidak mampu menggapai, manusia tidak mampu menggapai paksa-paksa Tuhan. Masih inget kai nina Jesus nandangi perentah Maria? "Anakku enggo keri lau anggur," nina i kuta Kana. Johanes 2, "Paksangku langa seh." Aminna gia enggo kurang anggur ndai. Paksangku langa seh. Jadi manusia tidak bisa mengendalikan paksa-paksa si itentuken Dibata. Nah, karena itu, dengan adanya jadi i bas paksana itu, berarti manusia harus belajar hidup bijaksana. Uga pe genduari paksanta, bijaklah kita memikirkan atau menerimanya. Senang pe, labo banci ndekah, labo banci asa umur geluh. Susah pe, labo ndekah. Bage si man bas. Belajarlah kita untuk menghidupi paksa si ibereken Tuhan man banta. Paksa kai kin kita gundari? Belajar kita untuk itu, supaya semuanya bisa kita lalui dengan baik dan benar. Kalau bijaksana kita misalnya, lit paksa meriah, lit paksa susah. Susah e pe adi sisikapi dengan bijaksana, karena kita tahu ini adalah paksa Tuhan, kupikir akan baik-baik saja semuanya. Memang kecewa-kecewa kita, tapi selalu akan memberikan pengajaran man banta alu mehuli bage. Dengan adanya paksa-paksa, berarti manusia memang terbatas, kan? Terbatas. Lit paksa, misalnya ninta, lit paksa nuan, nina. Adi paksa nuan e kita, misalna, rani, man nada. Lit paksana ngeruahi. La kita ngelakokenca, peren, kan gitu ya. Kita ikut gitu maksudnya. Jadi paksa Tuhan itu yang harus diikuti oleh manusia. Kita harus legowo dengan keterbatasan kita. Kita harus ikut. Jadi i bas paksana legowo. Nggak bisa berontak. Maka seterusna, marilah kita hargai waktu, karena akan berguling, gitu kan, berputar. Maka tupung lit denga waktu e kita hargai, supaya ketika berputar dia, kita tidak ada penyesalan apa-apa. Karena semua waktu bisa kita pakai dengan baik dan bijaksana. Maka kita harus menghargai waktu. Bage aturna, harus kita hargai waktu. Karena paksa-paksa akan selalu berputar. Adina sinen paksa si enda ndai dekam, ya, kategorina bagi ukur lah, bagi ukur gitu ya. Susah senang, menghasilkan tidak menghasilkan, kan begitu ini. Makana sanga kita senang bereken Tuhan pe, ya, siban ka antan-antanna. Karena kita tahu suatu saat ada juga waktu paceklik, kan gitu. Bage maka enggo pas. Jadi, sanga tawa e la tawasa, sanga tangis e pe la tangissa. Balance kita, kita hargai waktu yang ada. Makana dengan adanya waktu, harapan pasti tumbuh. Ih, sekalenda kari pasti bereken Tuhan, pasti lakoken Tuhan rencana si lebih besar man bangku. Karena ada paksanya kan, ada waktunya untuk itu. Ada waktunya untuk itu. Jadi kita pantas berharaplah. Dengan adanya sirkulasi waktu, kita pantas berharap sama Tuhan. Karena sirkulasi itu juga kita masuk di dalamnya. Enda kan enggo ngikut kita ras waktu-waktu Tuhan atau rencana-rencana Tuhan. Adi terencana ban Tuhan misalna udan, udan ka kin ia, e ka adi waktu Tuhan, E maka ende-ende, waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mungkin dimengerti itu ya, dari situlah. Tak sanggup dimengerti, walau kadang. Tapi kita yakin, percaya sama paksa Dibata, bahwa paksa Dibata em si tepatna. Tidak geser kiri atau kanan. Lebih dari sini adalah penderitaan. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Ya. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Kekelengen Tuhan. Dengan ada sirkulasi waktu yang dilakukan Tuhan, itu menandakan bahwa Allah berdaulat atas segala doa-doa kita. Itu ya. Allah berdaulat di atasnya. Dan Allah berdaulat atas rencananya. Semuanya dilakukan Tuhan indah pada waktunya. Kerina lit waktuna, lit i bas paksana. E maka lanai bo ate murah, lanai bo artina kecewa, karena kita tahu indah pada waktunya, pas bas paksana, lit kerina paksana, jangan terburu-buru. Jangan dahului rancangan Tuhan. Kalau Anda tidak mau menderita, nggak usah didahului rancangan Tuhan. Lit i bas paksana, janah pasti jadi. Adi jadi nina Tuhan i bas paksana, pasti jadi. Itu yang terbaik bagi kita, kekelengen Tuhan. E maka i bas pekan enda pe, tah uga gia gundari sangana paksanta. Ntah das, ula nokohsa. Gitu ya. Ntah teruh, ula putus asasa. Karena ada waktunya. Itu penting. E maka tawa ula tawasa, tangis pe ula tangissa. Balansken hidup, karena kita tahu waktu Tuhan selalu bergulir bagi kita. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.